الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дийцира, кхул хьалха Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, чу вуллу, тӀаккха иштта цуьнца кхин цхьа шиъ чу вуллу аьлла. Эцу шинна гӀан гинера, цхьамма ша къаьркъа доккхуш, вукхунна ша шен коьрта тӀехьа хьозо бепиг дууш аьлла. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира боху: «Шу шинна гӀан гур ма дац, эцу шу шинна и гӀан ша шен гича декъадалле хьалха ша и тидаме бе», аьлла. Цу кепара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала гӀан тидара вай хьалха ма-аллара делла хилла. Ибн Касир боху, Юсуф элира, Ӏалайхиссалам: «Шу шинна гӀан гур ма дац, шу шинна гина долу гӀан декъадалле хьалха ша и тидаме бе», аьлла. Цу кепара АллахӀ Дала Юсуфна гӀан тидар делла хилла. «ذلكما مما علمني ربي», боху тӀаккха Юсуф кхидӀа, Ӏалайхиссалам. Иза дара шена шен Дала Ӏамийна. ХӀунда аьлча муьлхха хьоьгахь долуш долу Ӏилма, хӀуъа говзалла и хуьлийла, иза хьуна АллахӀ Дала Ӏамийна ду. АллахӀ Дала Ӏамийна ду. Масала, Дала муха боху: «Ар-Рахьман», къинхетаме ву ша, «خلق الإنسان», адам кхоьллина ша, «علمه البيان». Ша довзийна, ша цунна билгалдаьккхина боху Дала. Билгал. «علمه ما لم يعلم». Цунна ца девзарг, цунна ца хууш дерг Ӏама а дина ша. Цу кепара АллахӀ Дала Ӏамийна ду вайна мел хууш долу хӀума. Вайгахь цхьа а хӀума дац АллахӀа делла доцуш я АллахӀа Ӏамийна доцуш. «إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله», боху тӀаккха Юсуф кхидӀа, Ӏалайхиссалам. Ша Ӏаддитина къоман дин, шаьш болуш болу ца тешаш АллахӀах. «وهم بالآخرة هم كافرون», иштта бу уьш эхартах а керстанал дина керсташ шаьш. Ӏаддитина бохург лелош хилла бохург дац. Ӏаддитина бохург лела ца дина, лелора а дац бохург ду. ХӀокху маьӀнехь. ХӀунда аьлча массо а пайхамар даиман хилла бусалба, цхьаллиг цхьана пайхамаро я керстанал ца дина, я ширк ца дина. Цу кепара нагахь хила йиш йолуш вац стаг АллахӀах тешаш волуш, амма эхарт дийнахь тешаш вацахь бусалба. АллахӀах тешаш верг иза хила везаш ву иштта тешаш эхарт дийнахь, эхарт дийнах. ХӀунда? Эхарт де АллахӀ Дала хир ду бохург дела. Эхарт де хӀунда олу аьлча, дера олу, дуьнен чохь ахь мел лелош долу хӀума эхартан кечам беш долун дела. Дуьнен чохь ахь мел лелош долу хӀума эхартан кечам беш ду. Эхартан кечам беш ду. ХӀунда аьлча ахь дика Ӏамал йо эхарт дийнахь ялсамане вахархьама. Хьо вочу Ӏамалх кӀелхьарволу, хӀунда аьлча жоьжахатех кӀелхьарвалархьама. Цундела эцу эхартах хьо тешаш валахь, ахь цу эхартан дика Ӏамал кечйийр ю, вон Ӏамал йийр яц. Амма хьо эхарт дийнах тешаш вацахь, тӀаккха хьо хьайна луъучу кепара лелар ву акхаро санна. «واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب», боху кхидӀа. Вай а олу вай дайш. Дайш аьлча цу чу муьлш боьлху? Да воьду, деда воьду, дедеда воьду. Иштта кхидӀа. И бохург ду иза. Цу кепара Юсуп-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, ша тӀаьхьахӀоьттина дӀавоьдуш ву динна, шен дайшин дин. Ткъа цуьнан дай муьлш бу? Уьш дера бу Якъуб, Юсупан да, Ӏалайхиссалам, Якъуб-пайхамар ву. Ткъа Якъуб-пайхамаран да, Ӏалайхиссалам, Исхьакъ-пайхамар ву. Ткъа Исхьакъ-пайхамаран да, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим-пайхамар ву. Цу кепара Юсуп-пайхамаран да, деда, дедеда кхоъ пайхамар хилла. Пайхамар, пайхамар, пайхамар. Цундела боху Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша тӀаьхьахӀоьттина дӀавоьдуш ву шен дайша лелийна долу ислам дин. И хьаэцна, и дӀавоьдуш ву ша. ДӀалелош ву ша. Ша лелош вац галдаьлла долу хӀокху къоман дин. ХӀокху къоман ширк леладеш вац ша. Я лелор долуш вац ша. «ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء», боху тӀаккха Юсуф кхидӀа. ХӀунда аьлча хӀара къам а ширк деш ду. Ткъа амма вай я ма яц бакъо, АллахӀаца ширк дан цхьаллиг цхьана хӀуманца а боху, من شيء, цхьаллиг цхьана хӀуманца. Чохь са долуш хуьлийла иза, чохь са доцуш хуьлийла иза. Жима хуьлийла иза, йоккха хуьлийла иза. Я цхьа веза стаг хуьлийла иза, я веза воцуш хуьлийла иза. Цхьаллиг, я тӀулг хуьлийла иза, я пайхамар хуьлийла иза, я овлияаш хуьлийла, башхо яц, цхьаллиг цхьаьнца Делаца накъост ван йиш йолуш вац ша боху цо. Цундела нийса цхьана Деле кхойкхур ду, дехар ду, цунна тӀе товжур ву ша. ذلك من فضل الله علينا. И ю иза АллахӀ Дала шайна елла комаьршалла, وعلى الناس, иштта нахана а, ولكن أكثر الناس لا يشكرون, амма дукхахболу нах бан ма бу баркалла ца олуш. Ибн Касир боху: من فضل الله وعلى الناس боху, هذا التوحيد، وهو الإقرار بأنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له, боху Ибн Касир. Аьлча иза Дела цхьаъ вар ду Дала шайна довзийтинарг, цуьнан комаьршалла. Иштта цу тӀехь къера хилар а, АллахӀаца цхьаллиг цхьана кепара накъост ца вар а. Нагахь санна АллахӀ Дала хьуна ша вовза ма-веззара вовзийтинехь, ахь дилла ма-деззара цуьнах ийман а диллинехь, хьоьх АллахӀ Дала дукха боккха къинхетам бина. من فضل الله علينا أوحاه إلينا وأمرنا به, боху. АллахӀан комаьршалла шайна тӀе бохург, АллахӀ Дала шайга яийтина вахья, иштта омра а деш шайна ша цхьаъ хилар дӀакхайкхаде аьлла. وعلى الناس, иштта нахана а боху, إذ جعلنا دعاة لهم إلى ذلك. Иштта нахах бина Дала къинхетам, шаьш царна хилийтар бахьана долуш, уьш кхойкхуш, Дела цхьаъ варе, АллахӀ цхьаъ варе хьехаме. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Амма дукхахболу нах бац баркалла олуш АллахӀана, أي لا يعرفون نعمة الله عليهم بإرسال الرسل إليهم, боху Ибн Касир. Аьлча нахана ца хаьа, наха хам ца бо, пусар ца до, сий ца до, АллахӀ Дала шайна даийтина долчу ниӀматах шайна пайхамарш бахкийтар бахьана долуш. АллахӀа къинхетам бина вайх пайхамарш бахкийтар бахьана долуш. АллахӀ Дала къинхетам бина вай умматах вайна Мухьаммад пайхамар ваийтар бахьана долуш, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала ниӀмат дина вайна Къуръан даийтар бахьана долуш, гал ца доккхуш, хийцалуш доцуш, нисса долу. АллахӀ Дала къинхетам бина вайх иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хилар бахьана долуш. ХӀунда аьлча вайна хаьа Ӏибадат муха дан деза. Дела цхьаъ вар, ламаз дар, марха кхабар, закат, хьаьж цӀа вахар. Иштта кхидӀа долу Ӏибадаташ. АллахӀ Дала иштта къинхетам бина хӀокху умматах элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш хилара, тешаме болуш, бакъдерг хьадийцина а болуш, бакъдерг даржийна а болуш. Цара къахьегар бахьана долуш, вайна бакъдерг, нийсадерг девзина. بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. Амма цара, цхьаболчара, и АллахӀан ниӀмат хийцира, иштта хьанал хилира царна АллахӀан Ӏазаб. Цу кепара нагахь санна АллахӀа шайн ниӀмат даийтинчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, Къуръан даийтинчул тӀаьхьа тӀе ца лоций, цуьнца Ӏамал ца йой, АллахӀ Дала тӀаккха и къам сийсаздо. Таханлерчу дийнахь даханарг и ду вайх. Нагахь санна Дала ахьа ша бохург ца дахьа, нагахь санна ахьа ша бохург ца дой, Дала хьуна тӀе керстанех жӀаьлеш тосу. Хьо церан лай во. Даиман и ду хилларг бану Исраилина а цул тӀаьхьа. Амма нагахь санна хьо Дала ша бохург дан дӀаволалой, тӀаккха Дала хьуна маршо а ло, паргӀато а ло, сий а ло. Амма ахь ша бохург Ӏад дуьтий, тӀаккха АллахӀ Дала шен жӀаьлеш керста нах, бусалбачу нахана тӀетосу. КхидӀа Юсуф, Ӏалайхиссалам, дӀаволало, эцу шеца чохь чувоьллина волуш волу эцу шин жимтаганна гина долу гӀант дан. Дуьххьара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цаьршинна хьехам би, Дела цхьаъ вар довзийти цо цаьршинна. Делаца накъост ван мегарг ца хилар довзийти цо цаьршинна. И шадерг ша дийцина ваьллачул тӀаьхьа, ХӀинца церан шиннан гӀан туьдуш ву. ХӀунда аьлча цунна гуш бу уьш галбевлла буй, тилбелла буй, ширкехь буй, керстаналлехь буй. Цундела дуьххьара дан дезаш дерг хӀун ду? Дуьххьара дан дезаш дерг Дела цхьаъ вар дӀадовзийтар. Цо цаьршинна дӀа а довзийти, юханехьа цаьршинна гӀан туьду цо. Цо Юсуфа боху, Ӏалайхиссалам: «يا صاحبي السجن», хӀай шеца чувоьллинарг, хӀай тутмакх, чувоьллачух нохчийн маттахь тутмакх олу. «أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار». Юха хьехам бан дӀаволалуш ву и царна. Алий шега боху: «Цхьаъ Дела ву те вайна волий, массо а хӀума эшийна а волуш волу? Я дуккха а бекъабелла болу делой бу те гӀоле, и тӀулгаш церан? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها». Аша Ӏибадат деш йолу и цӀераш ярий боху, малхий делий, баттий делий, рицкъан дела, хин дела бохуша, шайн цӀераш техкина дуккха а делой бу церан, бӀаьннашкахь, эзарнашкахь. И аша цӀераш техкина болу и шу делой бу те гӀоле, я ша цхьаъ волу, массо а хӀума эшийна а волу, массо а хӀума тӀехула а волу, массо а хӀума далуш волу АллахӀ ву те гӀоле шуна боху. «ما أنزل الله بها وأنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان». Аша а, шу дайша а, иштта аша а лелош долу и хӀума и ду те гӀоле? АллахӀ Дала цхьаллиг цхьа бух ца бахьийтина аша лелош дерг бакъ ду я нийса ду аьлла. «إن الحكم إلا لله», ша долу хьукам АллахӀан ма ду боху, аьлча, хӀума хьанал дан, хӀума хьарам дан йиш ерг, бакъо ерг, иза хьакъ верг АллахӀ бен вац боху цо. «أمرا ألا تعبدوا إلا إياه». Ткъа АллахӀа амара, АллахӀа омра ма дина, ша воцчунна цхьаллиг цхьана кхечунна Ӏибадат дан мегар ца хилар. Деха а, кхайкха а, тӀетовжа а, я дуй баа а. Эцу кепара АллахӀан бен цхьаллиг цхьана бакъо яц хӀума хьанал дан а, я хьарам дан а, боху цо. И хӀун ду аша лелош дерг? Цундела цу хӀуманах тоба де. «ذلك الدين القيم». И ислам дин, и АллахӀ цхьаъ вар, и ду иза баккъалла нийса долу дин, боху Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам. «ولكن أكثر الناس لا يعلمون». Делахь дукха болу нах бац цу хӀуманах кхоьруш. Ибн Касир боху: «ثم إن يوسف عليه السلام أقبل على الفتيين». Юха а шина жимстагана тӀе а хӀоьттина, царна кхидӀа хьехам бо цо. «بالمخاطبة والدعاء لهما إلى عبادة الله وحده لا شريك له». Иштта цаьршинна хьехам беш, нийса АллахӀан цхьанна Ӏибадат дар тӀехь, цуьнца накъост ван мегар ца хилар тӀехь. Юха ша хьехам бина ваьлча, Юсуп-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам: «يا صاحبي السجن», хӀай шеца чувоьллина волу, хӀай тутмакх, «أما أحدكما», амма шу шиннах цхьаъ а, боху цо, «فيسقي ربه خمرا», цо шен элина я шен паччахьина чагӀар дуттуш хир ву иза. ЧагӀар дуттуш хир ву хьо. И кемсех чагӀар доккхуш гинарг вари, кемсаш Ӏуьйдуш гинарг гӀенахь. Цуьнга боху цо: «Амма хьо хьайн элина чагӀар дуттуш хир ву хьо, паччахьина. وأما الآخر», амма шолгӀаниг шу шиннах, шен коьрта тӀехь хьозо бепиг дууш гинарг, «فيصلب فتأكل الطير من رأسه». Эцо, аьлча, хьо бохург ду цуьнан иза, иза хьалатухур ву, ткъа иза хьозо вуур ву коьрта тӀе цуьнан. И къийгаш, хьоза бохург цигахь, масала, я къийг, дукхахьолахь къийгаш ду иза. Иза къийгаш вуур ву хьо. «قضي الأمر الذي فيه تستفتيان». Аша шимма хӀун маьӀна ду бохуш дийцина долу шена и гӀенаш дарий, и иштта хир ду аьлла, чекхдаьлла ду шуна аьлла. Цхьаболу тафсир дечара, хӀара дешнаш Юсуфа элира боху, Ӏалайхиссалам, ша шинна гӀан тидинчул тӀаьхьа, цаьршимма: «Хьуна хаа ца хаьа, хьо ма вара тхойша, оха шимма пуьчаш ма боьттинера», эллера боху. ТӀаккха, аша шимма пуьчаш боьттинехь, я шу шинна баккъал гинехь, иза хила даьлла шуна, элира боху Юсуфа. Валлаху аӀлам, цаьршинна гина ца гина. Амма цаьршинна гина долу гӀан Юсуфа, Ӏалайхиссалам, цу кепара тидина, и иштта декъало. КхидӀа Юсуфа боху, Ӏалайхиссалам, эцу шиннах аравер волчуьнга. Арам и шиъ а вер волуш ву, делахь а кӀелхьарвер волчуьнга, паччахьна къаьркъа дуттуш хир волчуьнга. وقال للذي ظن أنه ناج منهما. Амма Юсуф элира боху, Ӏалайхиссалам, цаьршинна шиннах дийна висира волчуьнга. Аьлча паччахьан чагӀар дуттуш вехар волчуьнга: «اذكرني عند ربك», ша хьахавелахь, хьо дӀакхаьчча хьайн элега. Бехк-гуьнахь доцуш, харцонца чувоьллина хилар ша. И харцо лелаш юй хаийталахь цунна. «فأنساه الشيطان ذكر ربه». Амма цунна дицдира шен элина и хьахо. «فلبث في السجن بضع سنين». Иштта цу чохь а иза шерашкахь Ӏийра боху Дала. Ӏеламнаха цхьаболчара Юсуф, Ӏалайхиссалам, 7 шарахь Ӏийра боху, вукхара 12 шарахь, вукхара 15 шарахь, бес-бесара дуьйцу. Маса шарахь Ӏийна баккъал АллахӀна бен хууш дац и мел Ӏийна. Амма уггар лахара, валлаху аӀлам, 7 шарахь Ӏийна иза, цхьаболчара 10 шарахь а аьлла, амма уггар лахара 7 шарахь Ӏийна иза, юха шен хан тӀекхаьчча ара а ваьлла иза. И аравалар иза, Дала мукъалахь, вай юха дуьйцур ду. ХӀокху меттехь кхачо ю вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.